Boso kada un ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe, dia 15 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe, nos tin señor Maharo Isenia, kende ta direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende lo bai kompartí ku nos algun punto di interes di importansia relashoná ku e último desaroyonan rondó di Covid-19, coronavirus. Tambe mas aki ratu nos lo introdusí tambe dòkter Izzy Gerstenbluth p'e duna su relato for di punto di bista médiko pa awe. Señor Maharo. Sí. Danki señor Figaroa. Danki tambe na tur nos televidentenan pa por a sintonisá nos awe meinta. Asina ku mi kier a pasa riba algun punto tòg ku ta di importansha pa asina nos por tene nos komunidat informá di e totalidat. Ta hopi konosí kaba pa nos komunidat ku último tempu e ministerio di SOA, ke e ministerio ku ta para pa asuntunan di labor i tambe pa asuntunan sosial, a bin ta hasi un trabou basta grandi pa no solamente registrá tur e hendenan ku tin ku bin na remarke pa risibí pakete di alivio, pero tambe sigur nos ta papiando kinanan di e pakete, kaminda ku nos ta papiando di e pakete di kuminda. Esaki ta bai en en kooperashon hopi estrikto ku entre otro Voedselbank. Naturalmente nos no ta papiando kinanan di Voedselbank so, pasobra Voedselbank ta e organisashon laga nos bisa ku ta esun ku ta enkargá pa sòru pa e koordinashon total tuma lugá, pero bo tin ku entre otro ku tin diferente otro organisashon ku bou di e paraplu di Voedselbank ta sòru pa e paketenan por yega na e famianan konserní. Anto naturalmente hendenan por apliká pa bini na remarke pa e pakete di kuminda sea via di e Ministerio di SOAW mes ku lo pasa tur informashon i tambe tur e koperashon na Voedselbank pero tambe via di Voedselbank mes. P'esei mi kier a kompartí tòg ku bosnan Kiko ta unda kua ta e number ku bo por registrá na dje, pero tambe ta kiko tur bo tin ku entregá komo informashon pa asina bo ora bo hasi bo registrashon via di e number aki bo por bini na remarke pa pa por risibí un pakete di kuminda. Ta trata kinan den number di sinku dies 20 44. Mi ta ripití, e number ta 5 10 20 44. Via di e number aki ta hopi bon si bo por manda pa nos e ora ei Bo nòmber i bo fam naturalmente. Banda di esaki tambe bo number di sédula. Ademas, hopi importante, e adrès kaminda ku bo ta biba, pero tambe kuantu hende bo ta biba kuné den kas. Anto, kiko ta edat di kada un di e personanan ku ta biba den e kas? Ta bon pa tambe pa deskribí ora ta kiko ta e situashon i dikon bo ke bini na remarke pa bo por haña e pakete di kuminda. Awor, e por ta zona un tiki fafelu pasobra en bèrdat den un situashon di nesesidat hopi bia bo ta pone bo mes, pero pakiko hende tin ku hasi tantu esfuerso asina? Ta netamente pa nos por sòru pa tur hende por risibí pakete pasobra e no mester bira tampoko un manera inhusto kaminda ku e mesun hende ta registrá dies bia dies kaminda dies diferente kaminda anda ta haña dies pakete anto evitá ku otro hende ta haña un pakete di kuminda. P'esei Nos ke pidi tur hende por fabor, sea dirigí bo mes e ora ku bo tur e informashonnan ku mi a pidi bo òf e informashonnan ku a sali riba pantaya, di manera ku e informashon korekto por yega na Voedselbank pa asina e Voedselbank por sigui ku e distribushon nesesario di e paketenan di kuminda. Te ku awor aki, i nos ta papiando kuminsando siman pasá te ku awe, mas ku 800 pakete di kuminda a keda distribuí kaba. Anto e intenshon ta pa e próksimo dianan mas i mas Alsa e kantidat di pakete di kumindanan ku ta keda distribuí tambe, di manera ku riba un riba un base hopi regular, semanalmente ta keda distribuí e pakete di kumindanan aki. Pero mas de detaye aki nos ta bai risibí mañan na momento ku e Ministerio di Asuntunan Sosial lo bai duna mas informashon. E di dos punto ku mi kier a para riba dje pa awe meinta ta ku komo gobièrnu nos ke diskulpá nos mes tambe pa loke ku a sosodé ayera. Ta asina ku e manera nos a bisa kaba e ministerio di SOW a bin ta traha estremadamente duru e último tempu, anto pa motibunan di eror humano ku por sosodé vooral ora nos ta papia den tempu di krísis, algun email di diferente persona a sali públikamente. Mi ke pone un énfasis riba esaki, nada no a sosodé na un manera deliberá, ke men konsientemente, pa malu. No, ta un eror humano esaki ta. Anto komo gobièrnu nos ke pidi nos diskulpa pa loke ku a sosodé, anto ta hasi tur nos esfuersonan nesesario pa evitá ku esaki ta bolbe ripití. E intenshon ta netamente pa sòru pa privasidat di hende ta keda, e informashon di e hende ta keda privá, di manera ku asina tòg bo ta protehá tur persona ku ta enbolbí den e proseso pa ñuende no bira víktima di algu kaminda ku su informashon privá ta sali pafó. Ke men un bia mas nos diskulpa pa loke ku a sosodé ayera. E di tres punto ku mi ke para riba dje ta ku dos dia pasá, esta djaluna, Minister Presidente, Minister Rhuggenaath, a para ketu riba e echo ku nos a ekstendé, nos a alargá e periodo di e medidanan di prekoushon ku dos siman. Pero den mesun rosea Minister Presidente a trese dilanti tambe, anto mi ke ripití esaki tambe, for di e pa e próksimo dianan kaba nos lo bai kuminsá sinti alivio riba algun di e medidanan. Ke mi no ta asina ku ta dos siman hinter komunidat tin bai warda pa tur kos wòrdu aliviá, no. Tiki tiki, gradualmente, ta kuminsá aliviá algun di e medidanan di prekoushon. Por resultá ku mañan mes kaba nos ta ban anunsiá algun di e alivionan aki. P'esei nos ke pidi tòg nos komunidat, en bèrdat, den e tempu difísil aki, bo no, bo no por, bo no, bo, unu, bo mester ta para hopi duru, pasobra ta salú di hende ta konta, pero di un otro banda, en bèrdat mester para ketu tambe ku nos komunidat tin ku sigui biba, tin ku sigui drai. Pero Mester krea e balansa. Anto ta p'esei komo gobièrnu nos a bisa dos siman mas ta bai alargá e periodo aki, pero ku gradualmente tiki tiki nos ta ban kuminsá aliviá algun den medidanan di prekoushon. Pero e mester kana korekto, nèchi i bon, pasobra un djis aki dòkter Ezi mes ta bai mas den detaye riba dje, no mester ta sinisi ku nos ta kita enfoke for di salubridat di nos komunidat, kual ta sumamente esenshal. I pa terminá awe meinta, mi ke para ketu tòg riba e echo ku ta hopi importante ku komo komunidat nos por sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu. Un bia mas, tur nos medianan di preferensha ta risibí nan informashonnan for di e kanalnan ofisial di gobièrnu. Dikon mi ta pone énfasis riba esaki? Ke men si bo ta sigui por ehèmpel kualke un di e medianan di bo preferensha, Ta ok, pero nos mester para ketu semper ku nos ta biba den un periodo kaminda ku tin hopi notisia ku ta inkorekto. Dikon? Pasobra rumor ta kuminsá ku un notisia ku ta inkompleto, anto ku ta rendundá su mes den un notisia ku ta bira inkorekto. Anto nos tin ku protehá nos komunidat den e notisianan inkorekto aki. Ta p'esei ta hopi importante pa ora bo risibí kualke un informashon, Sea ta riba Facebook, sea ta riba WhatsApp pa verifiká e informashon aki. Kon bo ta hasié? Simplemente bo tin diferente de kanalnan di komunikashon di Gobièrnu di Kòrsou, sea ta Facebook page, sea bo ta subi riba WhatsApp, sea bo ta bai riba website, sea bo ta bèl 93 20 òf bo ta wak e kanal 80 info 84, bo ta haña tur informashonnan verídiko. Prensa ta kontribuiendo hopi bon tambe pa duna informashonnan verídiko. Pero un bia mas, komo siudadano bo tambe ta ko-responsabel pa bo mes tambe bai buska informashon i asigurá bo mes ku e informashon ku bo haña ta unu ku ta unu korekto. Dikon? Pasobra un bia mas, nos tin ku yuda kombatí notisianan ku ta inkorekto. Anto esei ta trese kuné hopi problema den nos komunidat. Anto foral p'e hecho ku nos ta chikitu, e ta trese retonan èkstra tambe. Pasobra tur nos ekspertonan ku a bin ta traha den e tim di krísis, si kada un biaha nan tin ku bai tuma un pousa den nan trabou pasobra nan tin ku koregí un notisia ku ta inkorekto, nos mes por komprondé e ora ei ku e ta pone un peso èkstra riba nos tim, anto di manera ku e ta afektá nos servisio ku nos ta duna nos komunidat. Ke men un bia mas, por fabor, verifiká bo informashon i laga nos tur sòru pa nos yuda kompartí e informashon ku ta esun korekto. Danki, señor Figaroa. Danki, señor Maharu Isenia. I manera ta kustumber nos ta pasa palabra e ora ei pa dòkter Izzy Gerstenbluth, kende lo bai duna un rekuento for di e ángulo médiko over di e último desaroyonan rondó di coronavirus na Kòrsou. Dòkter. Bon dia, meneer Figueroa, masha danki. Oyentenan, televidentenan tur bon dia. Maro, bon dia, masha danki. Mi ta bin bèk riba un par di punto ku en bèrdat unu, mi no ta dje strukturá e manera maru. E tin puntonan bon, mi no, nunka mi no sa di adelanto kuantu puntonan mi tin. But anyway, laga nos, laga nos kuminsá. Pa promé, lokual tur hende ta puntra tur dia, e kasonan a keda igual. Nos ta papiando ketu bai di dieskuater kasonan na tur ku nos a tèst positif riba Kòrsou. Di nan dies hende a rekuperá, dos di nan nos ta na kas, nos ta nan ta isolá, anto nos ta kontrolá nan diariamente wak kon ta bai. Anto ademas tin un kaso ku ta inkonklusivo ainda, esei tambe ta isolá na kas, tambe nos ta siguié hopi di aserka. Esnan ku lokual nos ta yama travel related karantena, esunnan ku a drenta e pais despues ku nos a sera e fronteranan ainda ta diesinku nos ta bezig di monitoreá, anto tin bintidos hendenan ku ta sea kontakto òf di otro manera ku nos ta vigilá nan mas di aserka ke men un manera aktivo tambe e kandidat di manera mas bisa kaba ta binti. Kiko ta pasando verder? Manera nos a splika fo'i den weekend ku e siman aki, anto e simannan benidero ta traha riba e rekisitonan, e lokual bo ta yama na hulandes e randvoorwaarden, ke men kiko tin mester di ta in place pa bo por sigui relahá e medidanan. Anto manera señor Isenia a bisa, esei no ke men di ku ta bai dura dos siman, por tin kosnan ku bo por ferwachtu e siman aki mes ta bin. Anto na mi djis duna un par di ehèmpel kiko nos ta trahando riba dje. Manera mi a bisa kaba, nos ta ferwachtu muy pronto CMC ta trahando riba un modelo pa poko poko kuminsá schaal op. Mi ta spera pa Mayan por anunsiá ki dia esei lo bai tuma lugá. Bo tin ku pensa riba poko poko e e afspraaknan na poliklínika lo bai kuminsá atrobe. Poko poko e por resumí ku e kantidat di di operashonnan den hospital, pero esei lo anunsiá den transkurso di e siman aki mes. Nos ta spera pa otro siman en todo kaso Kuido por kuminsá sigui atrobe. Tambe nos ta papia ku Hospital Advent pa riba mesun liña, tambe pa nan tin ideanan di skal op anto kon e plan ta. Pasó, manera a wòrdu bisá tambe, nos tin ku hasi tur e kosnan en un manera planiá pa sòru ku no bin aglomerashon, keda distansia, pasó eseinan ta keda nesesario pa nos sigui mantené nos mes kuné, pero nos por hasi kosnan pa en todo kaso sòru pa e kuido regular kuminsá tuma lugá manera mester ta atrobe. Nos por hasi esei dikon? Pasobra nos ta mirando ketu bai ku e kantidat di kasonan ta keda manera nan ta, anto manera mi a splika den fin di siman último atrobe, no tin indikashon ku tin transmishon plamá na Kòrsou. Anto esei ta wòrdu konfirmá dia pa dia atrobe. Nos a bisa kaba nos ta habri e kantidat di tèstnan pa nos laga nos e dòkternan di kas ku ta traha huntu ku nos pa años kaba, pa diesdos, diestres años. Nan nan ta bezig pa nos, nan tambe wòrdu di train pa tèst, nan ta bezig di tèst, pero kiko nos ta mira ku tin masha tiki hende ku tin malesanan infeksioso ku ta aparesé. Anto esei kasi sigur ta debí tambe na e medidanan. Si bo ta mantené social distancing, e chèns ku bo ta infektá otro hende ku kalke sea di malesa infekshon infeksioso ta bira ménos. Anto esei ta lokual nos ta mira, ke men ku e medidanan a yuda, esei ta bira opvio. Ke men bo ta ferwachtu den e periodo ku ta bin ku esei ta mengua mas i mas ainda. Esei bo por ta basta optimista di pensa ku en bèrdat lokual bo ta mira, e sifranan ku nos tin, nan no por ta muchu leu di lokual en bèrdat ta pasando riba nos isla. Tambe atrobe mi ta reiterá, no tin kasonan grave ku ta aparesé na hospital. Ke men, esei ta duna nos un tiki chèns di por ta un tiki sigur di nos mes ora nos ta deeskalá, anto en todo kaso sòru pa kuido kuminsá, anto otro kosnan tambe por tuma lugá stap voor stap, pa nos sigui monitoriá. Esei tambe lo nos a bisa ku men kuido ku dòkternan di kas tambe lo bin un reunion awenochi pa plania ku e kuido primario tambe kuminsá tuma su forma richting normal bèk, teniendo kuenta ku e distansianan sosial. Un parti di kuido spesífiko ku mi ke menshoná, nos a bisa kaba ku for di ayera Departamento di Salú Benil ku wijkverpleging ta habrí pa en todo kaso e bakunashonnan pa mucha etc. Tin hende ta pensa ku nos ta papia over di bakunashon kontra di corona. Laga mi ta duidelijk, e bakunashon no tin bakuna kontra di e virus di corona, no tin. No ta over di esei nos ta papia. Nos ta papia over di e kuido regular, ke men bakunashonnan regular pa nos muchanan. Esei a wòrdu di stòp dor di e medidanan. Bo por stòp esei pa un par di siman, pero bo tin ku reanudí e, bo tin ku kuminsá atrobe ku e kuido ei pa sòru pa bo protehá bo muchanan. Anto esei ta lokual Departamento di Salú Hubenil ta hasiendo. Anto tambe Wit Gele Kruis ta hasiendo esei pa kuminsá habri e konsultorionan. Nan por wòrdu yamá. Traha afspraak, Traha afspraak pa muchanan pa òf sea e e konsultasieburo pa traha afspraak òf e bakunanan ku tin ku wòrdu duná òf advisnan pa mayornan, advisnan kon ta handle ku kosnan problemátiko na kas over di e muchanan. Tur eseinan ta posibel. Anto, en todo kaso, pa mi menshoná spesífikamente ta kiko ke men e bakunashonnan pa muchanan resien nasí di for di dos luna te ku diesdos luna ta wòrdu reanudí, konsultanan telefóniko over di juist hendenan resien o muchanan resien nasí di dos pa diesdos luna, pa muchanan di diesinku luna pa riba i pa Pa kuido tambe ta posibel pa yama pa tene konsultorionan telefóniko ku nan. Tambe papia over di e bakunashonnan ku ta sosodé na skol regularmente, pasobra skolnan ta será e ora ei pa plania kiko esei ta. Mayornan lo wòrdu yamá, nan ta haña un invitashon via WhatsApp konforme un e afsprak ku tin ku polis pa e ora por mustra e afsprak riba e whatsapp anto ku polis sa ku bo tin mag di bin anto akudí serka departamento salú hubenil pa e konsultorio òf pa bakunashon di e mucha. Mi ta spera esei e parti ei ta duidelijk. Tambe kòrda si bin e mayornan ta wòrdu puntrá pa bin ku nan karchinan di bakuna pa e muchanan, ku nan tin esei huntu ku nan, anto ku kòrda ku Departamento Salú Hubenil i Wit Gele Kruis nan ta alkansabel tur dia di ocho or pa un or, anto e numernan etcetera lo wòrdu publiká via Facebook di gobièrnu òf e tur e e señor Figaroa lo bai menshoná eseinan tur al fin. Pa nos sa na unda nos tin ku bai. Esei esei ta atrobe un otro forma di e kuidonan ku lo bai poko poko richting normal pa habri esei bek pasobra esei ta sumamente importante. Nos a logra huntu, mi ta bisa stress riba huntu, no solamente gobièrnu pero públiko en general tambe ku a partisipá huntu nos a logra di tene e kantidat di hende ku ta malu na nos isla abou. Esei ta duna nos un chèns pa poko poko bin bèk. Ke men esei ta lokual nos ta bai focus riba dje, kòrda riba e palabra poko poko si. Nos no por habri tur kos un dos tres, pasobra bo tin ku midi e efekto. Bo tin ku tin sigur ku lokual bo a habri ku no ta guia mes ora na un oumento di kasonan. Si esei bo por handle, e ora bo ta sigui na e siguiente nivel. Ke men nos ta bai poko a poko, pero nos ta bai si. Esei ta importante, anto manera señor Isenia a bisa awor ei, lo bin alivio, nos ta spera pa e siman aki mes por anunsiá eseinan, anto poko poko nos ta move bai dilanti. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. Promé ku nos finalisá nos seshon di informashon di awe meinta, mi ke bolé habri mikrófono un ratu mas pa señor Isenia. Señor Isenia. Danki señor Figaroa. Mi a pidi tòg pa mi por ripití atrobe e informashon ku nos a duna kaminda bo por registrá pa pakete di kuminda. E number ta sinku dies, 20, 44. Sinku dies, 20, 44. Ki bo tin ku hasi? Bo tin ku manda bo nòmber ku bo fam, number di sedula, adrès unda bo ta biba, Kuantu hende bo ta biba kuné, anto nòmber di tur e personanan i edat di hendenan ku bo ta biba kuné. Naturalmente duna un deskripshon tambe dikon bo ke bin na remarke pa esaki. Dikon tur esaki? Un bia mas ta simplemente pa sigurá ku tur hende ku a apliká no ta bai haña paketenan dòbel evitando ku otro hende por haña un pakete. Ta esei nos ke logra. Ya kaba mas di ochoshen pakete a keda entregá, anto tòg mi ke para ketu riba e punto akí tambe. Un bia mas, e tur hende ku ta traha na e ministerio di SOA, en bèrdat, tur ta wòrdu pagá pa nan trabou ku nan tin ku hasi. Pero ta humano nos tur ta. Den tempu di krísis, hendenan aki ta trahando periodo, ke men periodonan, dianan largu, nochinan largu, pa tòg logra e metanan ku nos tin ku logra komo gobièrnu pa duna servisio. Por fabor, un tiki komprenshon kon difísil ku e situashon ta p'esun i fonan ku ta bisa ku no tin un pan riba su mesa etcetera. En bèrdat, nos ta konsiente di esei, pero nos ke pidi komunidat por fabor ku si nos ke ban duna krítika mes, duna e krítika, pasobra e ta tene gobièrnu skèrpi. Duna e krítika, laga e krítika ta unu konstruktivo. Laga ami tres'é dilanti. Constructivo por fabor, pero por fabor no ban para ketu riba e criticanan cu ta destrui, cu no ta yuda djun causa, pasobra e crisis aki no ta niun hende a bin cune, ta algo cu a surgi cu henter mundo a wordo tacha dor di dje. P'esey nos ke pidi comprension por fabor, laga nos conbibi cu otro, laga nos ban traha duro, nos ta sigui traha duro como team di crisis pa yuda pa pa duna e servicio cu e comunidad aki merece di manera cu tur hende ta wordo sirbi corectamente. Un bia mas danki pa boso atencion y señor Figaroa mi ta pasa e microfon pa bo. Danki señor Maharo Isenia. Danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth nos epidemiologo pa e informacionnan comparti. Señor Maharo Isenia, director di Directorado di Comunicacion y Formacion di Gobierno di Corsou. Y asina que nos a yega na final di nos sesion di informacion di awe. Mi ke kòrda tur hende ku e number 93 20, 93 minüt ta keda habrí for di ocho or di mainta te ku sinku or di atardi i nan ta disponibel tambe durante di fin di siman. Si bo tin problema pa bo manda un mensahe di teksto, bo por semper yama nan ku bo preguntanan relashoná ku loke sea ku tin te ber ku coronavirus akinan na Kòrsou i nan lo pone bo den direkshon korekto. Tambe bo por tuma kontakto ku nos pa via di nos plataforma di WhatsApp 564 0440. Si bo no a inskribí ainda, bo por manda un mensahe riba WhatsApp. Un mensahe ku solamente info den dje i lo bo wòrdu hinká den nos database i lo bo risibí tur e informashonnan aktualisá na e momento ku esakinan wòrdu hasí disponibel. Sigui nos tambe riba e página di wèp di Gobièrnu di Kòrsou ku ta www.gobièrnu.cw, pero tambe via di nos Plataforma di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou. Einan bo por manda tambe bo preguntanan i bo ta risibí tur e último informashonnan ku ta wòrdu hasi públiko. Por último mi ke pidi tur hende, si bo mira hendenan aglomerá riba kaya, den bo bario, lokual ku den momentonan aki no ta permitibel, yama e number di nuebe diesshete, polis lo aktua rápidamente. Laga nos bisa, boso tur ta invitá atrobe mañan Dios ke, mitar di diesdos di mainta, kaminda nos ta bai sigui ku nos rueda di prensa e ora ei. Pasa un bon dia verder.